Naaiv laangh dorn daaih loh. Norm laangz nyei mbuo heuc Rockford nor, Rockford. Se yie mingh mangc gaax ih hnoi mingh gaeqv biouv aqv. Zoux gunv mv maaih biouv gaeqv. Mingh gaeqv deix nyungc biouv. Mingh gaeqv deix nyungc biouv oc, mbuo muoz-doic aac. Dangh mangc gaax gaeqv nyei biouv bei. Naaiv bueix yaac mv njormh wuov. Gorngv bueix duqv njormh nor yaac mv mingh haaix oc. Jangx nor nor diev jienv bueix njormh aqv. Diev jienv bueix aqv, daaih mv mingh haaix. Jangx nor, ih hnoi 禮拜六, ih hnoi 禮拜五. Janx nyei เดือน 6 วันที่ 20 loh, 2025 aqv, ih hnoi naaiv. Naaiv gorngv mbuo mingh saau longc ziangh hoc nor, mangc longx njaih loh, njaih nzuonx biauv aqv, njaih mingh lorz ga'naaiv nyanc liuz nzuonx aqv. Njaih gouv, njaih gouv, njaih nyeiz, njaih dorn, hnyouv nzuonx aqv. Lungh mbienx mbienx njang aqv, njang lauh dien lungh, se gorngv mbienx mbienx njang oc, mbuo muoz-doic. Laengz zingh mbuo mangc. O, douz zieqc biauv fai zieqc beiv om om nyei ndau naaic, ga'naaiv huaav naaic nyei ga'naaiv beiv. Janx laih ndau beiv, laih miev beiv, zuqc nyungc beiv, o, ga'naaiv. O, norm sie, sie ziec oix, sie nyanc oix, norm sie norm mv lauh loh, mv lauh waaic loh. Zoux taux biauv nor waaic loh norm sie. O, kuh mangc diex oc. Se mbuo mangc mangc gaax jiex mbong naaic wuov deix. Ziex deix bun nor, mbuo mangc daaih lungh yaac njang mv nangh gaengh benx nor, ziux daaih yaac mv benx mangc oc, mbuo muoz-doic aac. Se daaih ih deix dangh mingh taux jiex njang hlen ndoqc hlen daaih ziux deix bun mbuo muoz-doic mangc. Zuqc mingh yiem biauv yaac kouv, mingh wuov naaiv yaac kouv. Kouv baac se gauh yaauc deix duqv buatc naaiv buatc wuov hnangv lorqc. Qiemx sienx youh, qiemx zinh, qiemx nyaanh dingc aqv. Mbuo ei duqv zuqc daaih liuz nor, mbuo mv nzauh nyungc aqv. Ok. O, mbuo muoz-doic mangc gaax, norm dorngx naaiv janx zaeqv, Jamaica Lake nor, norm dorngx naaiv. Jamaica Lake, o, naaiv heuc naaiv gengh, naaiv janx zaeqv jienv daaih ga'sie ziangh norm deic-bung zaeqv gormx nzengc. Janx zaeqv daaih uix mienh maanh wuom yungz mbiauz bun mienh mbatc lo haaix, haaix yaac maaih nzengc aqv. Se taux huaav mungh hlen daaih maiv nyungc aqv, maaih orv hnangv. Jauv ngau haic loh nzunc aac. Jauv ngau ngau nyei, se huaav mingh lorz mbiauz loh, lorz mbiauz, lorz mbiauz. Ninh mbuo zoux duqv norm dorngx naaiv bun mbuo sau an ga'naaiv lo haaix oc. Haaix dauh nyei sie ni, nzangv ni, hnyouv ni naaic, an naaiv norm dorngx naaiv. Ninh mbuo bun mbuo sau duqv mbu'ziex yaac mv benx duqv naaic gaax ninh mbuo oc. Njaih njaih muoz-doic wuov. O, ih hnoi ganh norm hnoi oc, mangc njaih oc. Da'nyeic nyei เดือน 6 เดือน 6 วันที่ 20 ih hnoi 2025. June 20, 2025, mangc gaax njaih. Mbatc njaih, mbatc njaih. Mbatc njaih mbuo. Muoz-doic aac, ga'naaiv mbaan-mbuov nyei, i kuv naaiv orqc, mbaan-mbuov nyei. O, maaih duqv siang-diux liuz bueix njormh aqv. Bueix njormh aqv, daaih mbatc mbiauz mangc gaax. Ih ndorm hnangv nor. Dangh daaih zorqv faanx. Mv jaaix lorqc. Guaix longc mbuo yaac mv zeiz mbatc mbiauz mienh oc. Guaix longc daaih mbatc hnangv naaiv siang-diux. Mv jaaix mv zanc. Daaih ok nyei oc, daaih horpc mbuo mv baan mienh mbatc mbiauz dongh naaiv, maiv gorngv mbuo mv maaih nzangv maaih ninh nyei jangv liuz naaic mv zuqc mingh mbatc ndongc haaix oc. Mbatc mbiauz, mbatc mbiauz. Mbatc mbiauz naaiv. Zuov deix lui lorqc, norm Janx-Laauv nyei muoc. Yienc dangh lui. Muoz-doic aac, o, se yie mbatc mbiauz ih hnoi domh saeng-eix, saeng-eix wangc wangc nyei, dorh jienv deix kuv dui mingh. Hitv dangh daaih zorqv faanx. Naaiv faanx aac, hlo dingc aqv, yaauc dingc loh. Taux maiv nyuoqc, gunv jienv. Buix jienv norm buonv orv songx. Duqv dorngx aqv. Ndaam jienv oc, nyatv jienv naaiv diux. Ninh gorngv mv benx zoux nyanc hnangv nor nor maah. Yaac oix nanv diux oc. Yaac oix nanv phone oc. Yaac oix boh naaiv oc. Siang-diux mingh mbatc mbiauz. Kov diex naaiv. Zorqv daaih nyei wuov nyaanh mbuoqc. Lungh loix nyei. Ga'diex ga'diex. Mbiauz nyanc diux aqv. Yiem ndau nyei norm dorngx, mba'hnoi mbiauz torh diux siang mba'ngorngh nyei oc. Se gaax siang mba'ngorngh nyei haeqv daic yie mv duqv gaengh bungx bun mbuo mangc oc. Jiex nyei เดือน 6 วันที่ 20 2020 oc, ih hnyangx aqv oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic aac. Maaih duqv siang-diux yiem mv jienv biauv nor maah. Kouv nyei daaih, mv kouv nyei daaih, meih hemx nyei daaih, meih mborqv nyei daaih, dungx mv zuqc naaiv. Norm dorngx aqv, mbiauz dorh nyei diuc ndortv ndiev ndoqv. Norm dorngx aqv, mbuo muoz-doic aac. Se gaax. Diuc duqv kuangx jienv yie loh. Diuc kuangx jienv yie loh. Dungx norm dorngx aqv. Ga'deix maaih kuv yie gengh nyatv diuc oc. Yie nyatv duqv kuv, zorqv nyaanh mbuoqc jiex. Zorqv nyaanh mbuoqc jiex naaiv. Jaiv nyei ga'naaiv daaih. Guangc jienv naaiv. Mv norm dorngx naaiv, norm dorngx naaiv bun yie, norm dorngx naaiv yie zorqv nyei faanx topv bieqc norm ndiangx-gorn mingh yaauc haic oc, hitv deix dangh aqv. Mbuo mangc gaax oc. Ok. Jaiv mbuoqc guangc jienv naaiv. Ga'deix jaiv siang-diux daaih zoi jienv. Zorqv nzuqc daaih. Yiem nor maaih ziex nzangc ziex yiemc nyei se yaauc zutv mbuo muoz-doic. Zorqv maaih kuv maaih diuc nyei. Maaih kuv, gaengh maaih diuc oix zuqc nyatv oc. Mangc mbatc mbiauz, jien dingc lorqc mbuo muoz-doic. Longc duqv saeng-diuh deix. Bueix. Bueix njormh aqv. Hei. Zorqv loz-mbiauz nongx ndaangc. Loz-mbiauz longx-longx caux kuangx saeng-mbiauz, mbiauz zungv gauh nyanc saah. Kuangx deix saeng-mbiauz mangc gaax. Wuov nzueic hoc. Bun mbuo nyanc ndaangc oc. Daaih horngh daaih dorh daaih bun mbuo. Wuov yaauc dingc. Nyatv gaeng hnangv nor, kuangx gaeng naaiv, naaiv se wuov ninh zuqc ngaengc haic nyei oc. Mbuo mangc gaax oc, mangc jienv oc, ih ndorm oc. Mangc gaax zoih. Mv buatc nyei, se gaax saeng-diuv oc, muoz-doic. Zuov taux, zuov taux haiz ndortv ndiev ndoqv liuz mbuo cingx daaih. Ndortv ndoqv naaic nor mbuo haiz mv hiuv duqv ninh oc. Zuov taux ndortv ndoqv liuz nor mbuo manc-manc. Nyanc daaih nyanc wuov mbiauz aqv. Ih hnoi yie ih hnoi yie daaih uix liuz, liuz hnoi yie mv daaih oc. Mv kuv gaengh duqv nyatv diuc aqv. Oix zuqc zorqv diuc daaih nyatv. Nziaaux hlo nyei, namx nyei. Yie nongc 20 pauh diuh hlaang hnangv, mv nongc hlo. Yie nongc 20 pauh hnangv oc. Mangc mv buatc diuc nyei. Diuc. diux buatc nyei, mangc duqv buatc diux aqv. Diux jieqv haic. Jaa-sic mbatc mbiauz naaiv nor, se gorngv heuc longc norm siqv. Mangc gaax. Nyanc daaih nyanc nor mbiauz. Zorqv diux nyetv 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 ziangx nzengc daaih. Taux ziangh hoc daaih zorqv longc, zorqv longc. Mbuo nor naaiv sietv. Nor naaiv tong kuotv. Mv siaaux nyei nor maah. Naaiv janx ziouc gau mv tong, gaengh guangc aqv naaiv. Zorqv guangc jienv naaiv, zuqc ga'mienh. Mienh daaih buatc nor, ninh gorngv, Wuov, ninh mbuo juqv ga'naaiv ndortv. Gengh nyei daaih hnangv orqc, muoz-doic. Ninh gorngv hnangv nor ni, mbuo yiem biauv zorng, zorng ziangx mbenc ziangx nor daaih, norm ปัญหา naaiv. Nyatv diuh naaiv daaih, nduoh doic mv haiz, mv haih nyatv. Daaih zuotc duqv loz nyatv hnangv haaix daaih hnangv wuov nyatv hnangv orqc, mv haih gorngv ganh, ganh haih nyatv siang. Mbuo mienh naaiv mv zeiz. Mangc Janx YouTube ga'sie, se zaangc Janx njaaux gau mbuo naaic. Da'naaiv se diqv ndoh maah, bu hnoi yie yiem mv maengx oc. Zoi, taux norm dorngx zoi zoux kuangx haic aqv, haiz youz haic. Yie ganh maaiz duqv deix siang-diux nor, yaac haiz oc, gengh mv gaengh duqv nyatv. Nyanc mv hlo, nyanc mv faix horpc dingh aqv. Ni naaiv lungh muonz zanc daaih aac, zorqv naaiv an jienv diuh gan duqv mueiz, ungx-ungx nyei oc. Mbuo yie auv ninh nauv daaih ninh njang daic oc. Gunv zoux gunv njang oc. Mv zeiz njang daic lorqc, gengh njang nyei. Mbuo buatc nyei oc. Nzunc zorqv gamh nziex mv nongc diuh dorh hlo nor maah. Diuh doh faix nyei. Diuh doh hlo naaic nor, daaih ninh yietv. Naaiv wuom haamh njiec ndiev nor mbuo daaih nzauz. Diuh doh. Lauh nyei oc naaiv. Naaiv lungh muonz ninh mbuo daaih zuov, mienh lungh muonz ninh mbuo daaih oc. Yie lungh hnoi yie daaih, lungh muonz ninh mbuo daaih. Corc liuz nor, se An jienv nor ga'naaiv zanc-zanc siqv naaiv oc. Mbiauz buatc nor ga'naaiv liuz naaiv, mbiauz taux fatv deix mbiauz haiz gaeng aqv. Hnoi yie zorqv njiec wuov bung aqv. Zorqv njiec wuov bung naaiv, dangh naaiv dongz loh. Yie naaiv an jienv zungv namx nyei. Benx zoi jienv liuz, nzuqc yie zoi mingh mv bung. Mbuo mangc yie zoi mingh mv bung. O, yie gengh zoi ziouc haa biauv nzuqc baengx loh. Benx diuh hlang ba'laqc. Haiz nor. Tor jienv daaih, tor jienv daaih aqv. Nzuonx bun daic ndaangc aqv. Mangc gaax deix i kuv diuc, fih hnangv nyei, fih ndaauv nyei. Mbuo nyei qaqv mbuo daaih horpc mbuo orqc. Mbuo maiv ba'zeic longc domh diuc zoi wuov, daaih horpc mbuo nor. Maiv mbuo nyei. Norm naaiv siang-diuh lorqc, siang-diuh gan nzengc oc. Norm naaiv, mv kuv naaiv. Zuov yie nzuonx mingh yie daaih maaiz norm siang-diuh lorqc daaih an jienv mv maengx kuv. Maengx kuv naaic loz diuh lorqc lauh haic, nongc hniev nyei loz hnoi diuh lorqc naaic, diuh lorqc hngongx. hmie daic nie zuangx. 18 feet faaux-maeng mv bei nduoh. Da'naaiv dorh diuh ndoh maah, yiem norm dorngx naaiv ninh mbuo dongz i nzunc ziouc mv duqv, maaih nzunc deix gaanv ziangx mba'ngorngh nyei, yaac maiv duqv. Maaih nzunc yie ziangx a'ndorpc ndau nyei oc, jatv dingc oc. Jienh dingc lorqc, mbuo muoz-doic. Hnangv mienh gorngv nor, diux zanc haic naaiv, diux jaaix deix nor, ninh gorngv mbuo nyei auv naaic zungv nangc mangc, mangc mbuo nyei diux, mbuo diux naaic maaiz jaaix daaih, daaih huaav ndongc len daaih gauh mangc diux gauh camv nor oc. Nyei waac nor gorngv oc. Ok, ziux deix nyei diux bun mbuo mangc liuz, hitv dangh gaax nor mbuo aengx buangh jiex. Haih lauh haih lauh mangc jienv oc mbuo muoz-doic. Diux jieqv haic, mangc mv nangc nqaengc oc.